оқушысы Сапабек Шығуа Бауыржан қызы. Абай Құнанбаев, адам болам десеңіз. Ғылым таппай мақтан ба, орын таппай баптан ба, құмар оңып жаттан ба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуің өмірің алдында, оған қайғақ жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, ерешек бекер, мау шашпақ, бес дұшпанды білсеңіз. Талап, еңбек, керің ой, қанағат рахым ойлақ ой, бес асыл әс көнсеңіз. Жамандық көрсең нәфләтлі, сұлтып көңіл кесаңыз. Жақсылық көрсең ебләтлі, оны ойға жесаңыз. Ғылым болмай немене, балалықты қылсаңыз. Болмасаң да ұқсақ бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болу қайда деп, айтпа ғылым сесеңіз. Сізге ғылым кім берер, жамбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі малда өзі ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендерін сөзіне махаббатпен есеңіз.